Vinaka turaga kei na marama ni sa kidavaki na sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena Viti FM YouTube channel. E rua na platform iko na rawa ni na sema mai kina ena yakavi nikua, ka vola mai kina na nomu keresere. Vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, oti a qai vola vata mai ra e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na sa suka tiko na job ena yakavi nikua, ni sa vakusakusa tiko kei na bus stand, kei na minivan stand, na taxi stand, se na lori cava ga o sa vakusakusa tiko kina qori mo sa vodo lesu ki vale, ni sa mai cava e dua tale na macawa ni cakacaka. Ni bula vinaka na dau ni vakau lori, na draiva ni taxi, na draiva ni minibus, kei na draiva ni basi, kei na lori cava ga iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua, na nomu vakavinaka, my friend, na lori iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani ga vakavinaka kei Total Energy Service Station. Official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Roko Vio Qalica. Loma ni taxi na LT7630. Na vakalevu na veiqaravi tiko ena loma ni koro turaga levu e Suva. Bula vinaka Ratu Tabu Sakia. Vasu ni Bega, bula vinaka Rosemary Naisio, bula vinaka Eferemi Eliki Lati Lati, bula vinaka tale Emily Rose. Ali Kibia, tei, ko na gone mai NTK. Bula, bula, bula vinaka. John Evo, Roko Vio Qalica. Bula, bula vinaka. Au na gone qo Ali Kibia, ni dau vakabula ga mai. Qai vata ga mai na lawaki ca na ka taucoko. Bula vinaka Bia. O se kacivi au tiko ga na yaca Aliki, so sa oti makawa na kena gauna. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video qo. Share-taka yani na video qo vei ira na nomu friends. Me ra dau sarasara tu ga mai. Era dau rogoca tu ga na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. E se bera vakadua ni se bau sarava, qai share-taka yani vei ira. Kaya vua, veimama na 4 ena veiyakavi, Mike Radua ena Viti FM Suru na Belo. Share-taka tiko yani vua na video qo me kakua ni dau calata ena veiyakavi me dau sema mai ena Viti FM Facebook Live ena veimama na 4. Ni bula vinaka na marama tina. O ni vakasasaga tiko e valenikuro, ena kena vakasagai me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi. Ni bula vinaka tale ga na luvei keimami, na gonevuli kalasi walu. Ni sa mai dabeca nikua na nomuni veitarogi ni matai ni siga ni 8th year exam. Au nuitaka ni o qarava sara vakavinaka na veitarogi ni matai ni siga nikua. Karua ni siga ena siga ni mataka. Domodratou na matasere na Koroi Rare Swingers, sa vo vei keda 16 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai cavuti tiko yani na nomuni kerekere. Qaqa vata kei Heineken, na wai ni sa butu taleitaki ena noda vanua. Volia e ono na tavaya se can me rawa ni o oka na yacamu ena veisisivi ka winitaki kina e 15 na dart set kei na dua na kisi na Heineken. Rawarawa sara, volivoli ka vola na yacamu kei na nomu naba ena daku ni nomu tikidua ka biuta yani ena kato vakarautaki. Raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Cava ena ika30 ni Seviteba. Gunu ka marau vata kei Heineken, tiko na ka e lavaki. Excellium New Formula mai vei Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka bula balavu tale ga. Total Excellium New Formula. E veivuke sara ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula. Vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium. Choose quality. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei VitiKart e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. VitiKart, your island marketplace. Volivoli na noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na vitikart.com.fj se download-taka na VitiKart app. VitiKart, feel good shopping. Powered by Vodafone. Vinaka, sa tekivu na noda veinanumi ena sere. Bula vinaka Melia Nakula. Sema sara tiko me ra qai nanumi mada na koro vakaturaga mai Togovere, Rakiraki, mai na loma ni yasana vakaoraora. Sa vakayadra tu yani ena koro vakaturaga oqo mai Togovere, Rakiraki mai Ra. Sa vakabula tale tu ga yani na nomudou turaga ni koro o Ouch Mama. Bula vinaka Meli Nayacalevu, sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Meli Nayacalevu, Ronunia, Litia, o Ethelen kei Meli Junior. Bula vinaka Del CD, Naita Murucola. Me qai nanumi mada mai na sere qori o Eliki Naikatini, o Ponti Deni Caucau, o Jay Naikasau, o Kiro Rokotakala vata kei Delsi Deni Caucau. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka ena yakavi nikua. Sere ka tarava me qai nanumi tiko vei keitou na vakarorogo tiko yani qo e Maniava, Tokaimalo mai Ra. Bula vinaka Mana, vinaka vakalevu na sema tiko mai Maniava. Kini na Eqe, cola vina, Ja Tels. Bula Mike, qo ga i Texas ga qo, AKA Tavua. Bula vinaka Savaira Korolase Duadruka. Ova, bula vinaka, vakarorogo sara tiko yani qo e Waitavala Farm mai Taveuni. Bula vinaka Rogovio Qalica, ova tiko Dro, bula vinaka Nathanieli Vosorogoci, bula tai, ena Lotus Foreign Exchange ga qo e Korovou, Tailevu, vakabula tu ga yani. Bula vinaka Tinai Melia, bula Re, Meli Tamani, bula vinaka tai, sa waraki tiko na oraita, na nasi, e Nabua Kavaba. Vakabula tu yani, vakabula tu yani vei kemudou na wekaqu mai na Nabua Kavaba. Vinaka vakalevu sara Josevata Turaga. Mike, bula, kerea tiko na sere ka tarava me qai bau nanumi kina vua na Suka Mai na Vuli, o Asenati Wati, Lice, Lewa ni Gatu, kei Seru Pepeli na Galu. Ke veivotai tiko yani qori o Josevata Turaga, e Naikabula mai Lautoka. Sa vakabula tu yani, bula Re Tau, Dauniwalesi, bula vinaka Hai, Huru Wailevu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Kethi Tako. Bula vinaka, ova totoka na veiqaravi qo ga ena 128 Kavika Place mai Marou. Vakabula tu yani ena yakavi nikua ena Dredre. Wele na Dredre ena Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tu yani na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Merisiana Susu Seru Apenisa. Bula vinaka Emily Rose. Na italanoa me baleti koya na Noqu Senilili. RFMF Dance Band, sa vo e 8 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 sa na cava tale kina na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Merisiana Susu, bula Re Seru Apenisa, bula vinaka Mike, na Vakawau Catholic School ga qo, kerea me qai nanumi tu mai na sere qori na vuvale vaqasenivuli kece sara, vakabibi tiko vei Melania Yalava. Bula vinaka Emily Rose, qo ga e Wailoku, sere ka tarava me qai nanumi tiko kina o Emerald, Naomi, o Willie, o Enrico, Vosotia kei Loata. Bula vinaka Bill Laisenia, suru saka tu ga qo na Belo, vinaka vakalevu Bill Laisenia na sema tiko mai ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Marilyn Gi, bula vinaka, sema sara tu ga yani qo e Waituri, Vuci mai Nausori. Bula vinaka Viri Keli, bula vinaka Merisiana Susu, me qai nanumi tiko ga mai na lewe ni koro e Taulevu, Matailobau mai Naitasiri. Sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Sema tiko mai na loma ni lori, sema tiko mai na nomu loma ni veivuvale, o duavata tiko mai kei na frequency na Viti FM 92.2 FM. Sere qo me noda kece ena yakavi nikua. Na italanoa me baleti koya na Rosi ni Lomai. Seni Lagakali kei Koroilagi ena veiliutaki maqosa nei Jesoni Tukana. Vinaka turaga kei na marama, na vanua eda dau tekivu kina, ena dua tale na vanua eda na laki cava kina. Ni sa vo vei kedaru e 5 na miniti me 5 na kaloko, sa na cava tale i ke na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Namaka tiko ena 5 na irogo ena noda vanua, oti tale ga oya daru sa na tuva sere sara yani ena Digidigi Damuni. Vinaka vakalevu, kalougata tiko, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni Ni qai share-taka na video oqo vei ira na nomu friends.